Ang ikaw na hit, kung mag-bench na. Sagot mo kung mag-ikot ang headlock pero naka-bend kay out. Sige. Toes! Toes! Knees! Head! Oh! Abaga. Olo ogi og hawak og abaga. Ha? Bali no? Abaga og hawak eh. Sige, katawa na na kaya malipog mo. Eh, gamay naman. Honest ka. Sige, 1, 2, 3, go! Ogi og abaga og toes! Nalipan. Ito may uto nga daw. Ito may uto. Wow. Unsay mayon na to sa tungkuan. Kay nadaog man ta. Wala.